nagkalabog-labog na si Kaspat. What? Atong bar. Bakba. Okay, this is semi-finals mga kamix. Semi-finals. Tara. Hala ka. Tara. Oy, Agba. Okay, Prince Butulan followed by Tolentino. Okay, Butulan. Anak ko na. Ara. Okay, Tolentino. Okay, si Sarge. Ako ika. Okay, pinakuli na to si Burkaw. Hoy, Burkaw. Agoy, hoy. Abit. Are na, nagkalabog-labog na mga kamix. Nagkalabog-labog na si Kaspat. Oh no! Yapon atong bakba. Panatol! Okay, Burkaw Japon, pinakulay! Akoy, abit! Okay, Butulan Japon, Butulan! Okay, ang batang Bagitan, 13 years old, Tolentino, followed by Sarge. Tuara, agba na. Agoy ka. Naagba ang bata. Agoy ka. Okay, si Kaspat. Si Sander Bomb Cruz. Oy, Burkaw. Okay, nakuha na. Si Kaspat na po. Tolentino. Okay, si Bunga. Sander Bomb Cruz. Okay, si Panis. Hoy, Burkaw. Okay, this is last lap. Okay, last lap. Last lap, Tolentino Japon, Batang Bagitan. Panatol. Okay, si Bunga. Sander Bomb Cruz, grabe oh. Nagkalabog-labog na mga kamix. Okay, pinakuli sa Japon. Si Burkaw. Si Panis. Okay, first spot na to si Butulan. Okay, si Kaspat, ang batang Bagitan, 13 years old. AG Tolentino. Okay, third spot, Sander Bomb Cruz. Ikaw ba si Ernest Bunga. Okay, kalima si Gian Panis ug si Burkaw. Pinakulay.